zuar e. Anem, an tam rak kan bawm ve u ca. Cawknak tangka kan ngei rih lo ee. No, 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 no. Dot. Oh, dot zeitin? Na ka dot tak ma. Kan dawt tuk hin dah duh zong kan duh tuk na thei ma. Na ka duh tak ahcun maw na Facebook password pe. Facebook password ma? Kho lo dot Facebook password pek cu ka huat tuk mi si. Ya i, na duh lo cun piat si. Oi, piat deuh seh. Ah, nang hin capo ko cu. An capo ve ko cu ai. Nini. Nitin. Mi chimh ding te bak kan nei. Chim. Caan saupi ka ruat i maw. Khe kanmah pahnih lawng te kan um lio hin chimh a ṭha la tiah ka ruah i. Nitin chim. Ba kan duh tuk. Kan duh lo. Ka capo nak dos ko cu ei. Ri hoi tong chu khe. Kan pa ya ma tlung cun ri. As lo kan nu tu ni cu minung pathum nih langkhat te lawng an ding ko eh. Minung pathum nih langkhat te lawng ding ti ya ma tlung cun ri. Oh pahnih cun ra fam lo in cu. Cu pa to so hi cu. Oi. A te hi check ta ko seh. Mah dih hnu cun ka fapa rak phak lan lo cu zudin kaa ngol cang lai. Heo, kawi na fapa cu siang kai ma kal US lei ma Australia lei ma? Ah, silo zu cawk ka fial. Ha? Ah, silo zu cawk ka fial. Ha? Len. Hoi. A phi ka mi cu ka pe cang. Aw, kan ruah piak lai cu. Nu ka si caah khan ruah pah hau cu ta. Tu lawng cu maw naa ruah lai? Aw, eh, ya, hnga na zuam lo ma? Ai, sau ten kan hngak lai mu. Okay. Many months later. Len. Aw, zeitin? Phi ka mi cu ka pe cang ko mu. Kan hngah nak zong sau cang. Aw, hmaizar siseh maw? Ai, atu hrim ka pe cang ko. Atu ka pe. Ama to cu nai hno. Ah, na ka pek lo cu nungak dang he a duh ve cang na.